Keyboard mekanik memang saat ini makin mendapat tempat di hati para pengguna komputer. Tidak hanya untuk kalangan gamers, keyboard mekanik kini juga direkomendasikan untuk para profesional seperti pekerja kantoran hingga pekerja industri kreatif. Nah, oleh karena itu kita mau bahas sebuah keyboard mekanikal yang bisa jadi cocok lah buat semua kalangan. Dan juga ini punya kualitas yang oke dengan harga yang reasonable. Dan keyboard yang kita bahas ini datang dari brand Robot. Seperti apa detail dari produknya? Kita langsung saja masuk ke dalam videonya. Halo guys, balik lagi bersama Ivan di sini dan kali ini kita akan bahas keyboard mechanical dari Robot, yaitu Robot Workmate 2 Wired Mechanical Keyboard. Keyboard mechanical ini punya desain yang bisa dibilang compact dan juga tampilan yang eye-catching, serta yang paling penting tentunya terjangkau secara harga. Nah, nanti di review kali ini kita akan bahas mulai dari packaging, isi paket penjualan, desain keyboard, feeling pemakaian, serta fitur dari keyboard ini. Jadi nggak perlu berlama-lama lagi, yuk kita duduk manis dan langsung saja kita mulai reviewnya. Mulai dari packaging, kotak kemasannya ini didominasi oleh warna hijau di setiap sisi, yang dipadukan dengan gambar keyboard beserta teks pada produk ini. Pada sisi depan kotaknya terdapat gambar keyboard dengan logo Robot di sisi kanan atas, teks Workmate 2 yang diikuti dengan gambar switch dari keyboard, sementara di sisi atasnya hanya terdapat scan barcode, kemudian untuk sisi kiri dan kanannya terdapat hal yang sama yaitu teks Workmate 2 dengan background berwarna hijau. Terakhir di sisi belakang kembali ditemukan gambar dari keyboard, lengkap dengan spesifikasi serta gambar fitur dari keyboardnya. Kemudian pada sisi bawah hanya ada teks besar bertuliskan Wired Mechanical Keyboard dengan background berwarna hijau. Nah, setelah bahas luar kotaknya, kita lanjut ke bagian isi paket penjualannya. Kita akan langsung mendapatkan unit keyboard yang dibungkus foam putih sebagai pelindung, lalu sebuah kabel USB Type-A to Type-C sepanjang 1,5 meter, sebuah keycap spooler, switch spooler, 2 buah switch replacement, dan keycap replacement untuk escape dan spacebar-nya. Serta yang gak ketinggalan juga, buku manual dan kartu garansinya. Selebihnya, tidak ada lagi apa-apa dalam isi paket penjualannya. Pada bagian desain, keyboard mekanik adalah sebuah keyboard QWERTY dengan number pad di sisi kanan, tapi memiliki dimensi yang sama dengan keyboard TKL atau 10 keyless, yaitu sekitar 80 hingga 87% dari ukuran keyboard normal. Jadi secara total, keyboard ini memiliki ukuran yaitu 35,3 x 12,8 cm dengan tinggi 3,5 cm dan bobot 636 gram. Terlepas dari itu, bentuk keyboard ini memang terlihat compact dan juga solid. Ya hal ini karena jarak antara tombol-tombolnya itu lumayan rapat. Ya mirip-mirip tombol keyboard laptop deh. Nah kalau dilihat dari bobotnya ini kurang lebih dikontribusi oleh pemakaian plastik keras ABS pada bodi keyboardnya. Walaupun begitu, secara kualitas ini masih dibilang terasa kopong lah, terutama di bagian belakang dari keyboardnya. Sementara untuk bodi keyboard ini sendiri pada sisi depan atau yang menghadap ke atas, hanya ada deretan keycaps seperti keyboard pada umumnya. Paling yang membuat menarik di sisi depan ini terletak pada warna keycaps dengan tema white and gray yang dipermanis dengan warna hijau pada tombol escape dan juga tombol space-nya. Nanti warna tombolnya ini bisa kita ganti dengan keycap cadangannya yang berwarna putih. Jadi teman-teman tinggal sesuaikan saja dengan mood teman-teman sekalian. Sedangkan untuk tombol keycaps-nya, tombol pada keyboard ini sudah menggunakan material PBT double injection yang memiliki ketebalan material sebesar 0,9 mm. Dengan begitu, secara kualitas untuk tombol keycaps ini akan lebih awet lah, atau bisa dibilang gak gampang luntur untuk digunakan jangka panjang. Lanjut di sisi depan keyboard terdapat teks Workmate 2 Mechanical Keyboard berwarna putih. Begitupun pada sisi belakangnya yang hanya terdapat logo Robot. Pindah ke sisi kirinya terdapat port USB Type-C sebagai jalur untuk menghubungkan keyboard pada PC ataupun laptop via kabel USB yang disediakan pada isi paket penjualannya. Oh ya teman-teman, keyboard ini juga bisa digunakan untuk Windows maupun OS, tapi tetap ya hanya bisa dikonekkan dengan kabel. Gak ada opsi lain untuk mengkoneksikannya. Baru di bagian bawah keyboard, di sisi ini terdapat corak lengkungan untuk mempermanis tampilan dari keyboardnya. Lalu di sisi ini juga tempat bernaungnya 2 bantalan karet yang berfungsi agar tidak bergeser saat digunakan. Terdapat juga sebuah logo Robot di bagian tengah dan 2 buah high adjuster di bagian kiri dan kanannya. Nanti high adjusternya ini bisa kita gunakan untuk meninggikan keyboard sebanyak 1 level ketinggian. Meskipun bisa dinaikkan, namun kita ngerasa ini masih kurang lah untuk level ketinggiannya.
Setelah ngomongin desain, kita masuk ke poin inti, yaitu fiturnya. Keyboard ini by default sudah menggunakan switch OTM Blue yang support hot swappable, dimana secara durability switchnya ini punya durabilitas hingga 50 juta klik, yang punya karakteristik tactile dan bunyi yang paling berisik di antara switch lainnya. Nah, kita pribadi sih feedback ketukan switchnya ini bisa dibilang mengganggu banget ya. Apalagi kalau kita lagi ngetik malam-malam hari gitu, berasa heboh sendiri lah. Udah pasti tuh buat orang-orang yang mendengarnya pasti keganggu banget. Bahkan bisa sampai naik darah gitu guys ya. Emotional, damn it! Yaudah dah, daripada penasaran, berikut ini adalah contoh suara yang dihasilkan oleh robot Workmate 2 Wired Mechanical Keyboard. Selanjutnya tidak hanya switchnya yang mechanical, keyboard ini juga sudah dilengkapi RGB pada seantero keycapsnya. Kita sih appreciate banget buat RGB lightingnya ini, karena ini bukan seperti keyboard budget kebanyakan yang warna di tombolnya itu sama semua, dan hanya mengandalkan animasi-animasinya doang. Sedangkan di keyboard ini, RGB-nya ini sudah memiliki warna di setiap barisnya. Jadi dari deretan atas ke bawah, itu sudah memiliki warnanya sendiri-sendiri. Selain itu juga, keyboard ini sudah disediakan total 9 mode lampu, yang bisa diganti menggunakan tombol Fn dan Alt. Nanti kalau mau atur speed animasinya bisa diatur kecepatannya via tombol Fn panah kanan untuk menaikkan kecepatannya atau tombol Fn panah kiri untuk menurunkan kecepatannya. Dan untuk meningkatkan brightness-nya kita bisa menggunakan tombol Fn plus panah atas dan menurunkan menggunakan Fn plus panah bawah. Kalau menurut kita pribadi sih, mode RGB-nya udah cakep lah buat sebuah mechanical keyboard. Lagi pula bukan rahasia umum lagi kalau kehadiran RGB sudah melekat untuk keyboard mechanical zaman now. Nah, kalau teman-teman tanya keyboard ini sudah punya software atau tidak, sayangnya keyboard ini tidak memiliki aplikasi tambahan sebagai opsi pengaturan lainnya, ataupun fitur makro seperti keyboard yang sudah pernah kita bahas sebelumnya. Tapi meskipun begitu, menariknya keyboard ini punya fitur yang gak kalah menarik, yaitu kustomisasi pada tombol di keyboardnya. Terutama bagi para gamers ataupun teman-teman yang concern soal game, laptop maupun PC, di mana keyboard ini disediakan 10 mode tombol custom untuk berbagai game seperti mode game FPS, game mode balapan, hingga kita bisa custom sendiri tombol yang kita ingin set saat bermain game. Dan nanti kalau teman-teman udah setting tombolnya, kita tinggal tekan Fn plus Win untuk mengunci tombol. Dan kalau ingin kembali ke setelan awal atau setelan pabrik, cukup hanya tekan tombol Fn plus Escape, maka akan secara otomatis akan kembali ke setelan awalnya. Oh ya, kita hampir lupa nih, kalau keyboardnya ini juga sudah support rollover and key. Kalau teman-teman bingung itu fitur apa, rollover and key itu seperti sebuah fitur yang memungkinkan kita dapat memindai setiap penekanan tombol untuk menyiratkan bahwa meskipun kita menekan tombol secara bersamaan, namun setiap penekan tombolnya akan memberikan beberapa output. Nah, fitur ini biasanya sering dipakai oleh para gamers untuk bermain game. Contohnya kalau kita ingin melompat sambil menembak, tentunya kita harus menekan tombol secara bersamaan. Nah, dengan adanya fitur seperti ini tentunya sangat membantu pergerakan kita saat bermain game. Selain itu, dengan adanya fitur seperti ini, jujur sih kita cukup appreciate lah pada robot. Ya, meskipun nggak ada software pembantu ataupun macam makro gitu, tapi setidaknya kita masih dikasih fitur mewah kayak rollover and key ataupun kustomisasi tombol tadi. Jadi good job lah buat robot. Overall, menurut pendapat pribadi kita, robot Workmate 2 Wired Mechanical Keyboard merupakan sebuah keyboard mechanical budget yang punya daya tersendiri untuk dijadikan peripheral gaming ataupun komputasi teman-teman sekalian. Dan untuk soal harga, keyboard ini sendiri dibanderol di harga 300 ribuan. Yang boleh dibilang masih sangat terjangkau dengan spesifikasi yang ditawarkan dari keyboard ini. Ditambah juga switch-nya yang dipakai ini nggak murahan, yaitu OTEMU. Dan jangan lupa juga fitur rollover and key ini juga menjadi daya tarik sendiri buat meminang keyboardnya ini. Jadi kalau teman-teman butuh keyboard buat main game ataupun komputasi ringan, mungkin ini bisa jadi jawabannya. Nanti kalau ada teman-teman yang berminat dengan produk ini atau mau cek produknya, bisa cek di deskripsi yang kita tulis di bawah ini. Jangan lupa juga untuk like dan share video ini, plus kunjungi juga sosial media Picel Techno dan Picel Media Group seperti Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, dan website kita yaitu piccelmediagroup.com. Teman-teman juga bisa kunjungi YouTube channel kita yang bahas soal game yaitu Picel Main Game, atau channel satu lagi yang bahas soal belakang layar dari kita yaitu PMG Fames, dan juga channel baru kita Picel Toys Time yang bahas soal mainan.
Jadi itu dia video kita kali ini. Terima kasih sudah menonton. Saya Ivan pamit. Sampai bertemu lagi di video selanjutnya. Bye-bye.